chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Angtong Engti pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC long live. Long live, long live. Angtong Engti long live. Long live, long live. Angtong Engti long live. Long live, long live. Angtong Engti long live. Long live, long live. Thaksi dothulang. APHLC along Central Committee Secretary akehai Albert Ronghi. Pardon. Nang lake volunteer. Thaksi dothulang. Nanglitum akengri an dak Paklangso lo lapen dak Sarupathar mate Hidiso homosti arlo an ke nelitum ni 54 an lo pini an ke. Lasi dak vang pen nelitum kechengsi abang ke ning karong alamthe si nangtum pherangke atum aphan than pachini ingtung. Dak kevang pen kadokave rat det ahirjume kelong arong asar pen kechenglok mekar methur kethe keding atum aklim angphar riso nimso dak lamthe hirjume nangpajirdun lapen anparta ari archim kumane sang imu pen kechenglok han epeng pen kechenglok dak kadokave nelitum aphan nangcherapdun ning nangpathidun atum an aphan si nelitum ahin pen ke choro lo. Lapen kedamtang ta ladak det pupelo, kedamtang an nelitum aphan nangkarchakdun ho-or nangpidun atum an aphan sitame choro pajirlo. Lasi kachesong aphuthak ke lalo, kachesong ke la arjap sar atum dele kachesong kali, la kaparjap sar atum aphan ta komatsi archak kepidun ma, hem pen non, rit pen non, nahok pen non la kachakdun atum ta kachesonglo, seta dak athak langkle pu alam chotlo. Lasi nelitum ta ning ketheklong katengkai-i athe abang ke lahelo, nelitum along ta karjap atum do pu laso ning kethe pensi nelitum ta dambomlo. Lasi laso kachesong ke do or die pusi ningjelo. Thi thi burbur, thi te thi reng te reng. Seta laso akemang keche kebe amen ingthan thetik abang ke lake ingtontelo. Pu kipu nangkok athe abang lalo. Ilitum alongle phelang aphi ong kon ong, aphi ong kon ong, bang kona mana aso aphi ong nangchan ong, aphi ong nangchan ong, bang kona mana aso ahithi kulat aphi ong nangplang ong, aphi ong chingthur ong. Kopulo lake ante. Longri longpat ahemphu atum aphi ong nangave ong. Lapu ke monsi ke ilitum ke chumlutpo lake. Kechumlok, keharlok, kehar kalidet. Lasi pini penap laso akemang jongsi pachunche pulotangte virpo pu chini lor theklor si lapu-an angdeng ke klem nangkoklo. Arpong turpring si hanglo, arpong turpring si chesonglo. Lapen Tuliram Ronghang kehai Team Karbi Anglong atum sitame labang ke alanglitum aning ke-oi nangji kenang avelo. La kachesong atum aphan man pengpisi, kachesong atum ta aning aklong penlo, det longri apharman lo, hala Tuliram Ronghang kehai amethang apiso aso apok-et atum, adon arap atum apharman anta kachesong ponlo pu mathara. Kadokave apharman lo pu mathara, laso akemang pachundetlo. Lapen pachunlo pulotangte alangliphan ta rat kelang dingdelo ke ante, mir aleksi pa-ipo ke ante alangliphan ta. Lasi aning ingthir-et pen laso akemang kapachunji aphan le klem iknon. Thiji atum thinon, rengji atum rengnon, seta nelitum klemkle pu abang ke nangthakri non lason ke. Lake master si nelo thanthe pu ningje ateng lake. Lason arpu pen cheterek nangne la council kachari anghoi along kangni atum. Tangte sir, la do or that laso do or die. Aphuthak, Central Committee pen ketoi kali pu labangso alam aphuthak abang ko-an ahok? Oi, to, labang ke nelitum song along alam lo, lasi song along alam Central Committee pen ketoi kali kalang laso aphuthak abang nelitum song alongsi chingki thupo, chethan thupo, labang ke chethan thu pamepo. Seta song akemang, song akamatha ke lake ha nangkecheng pen ta kadokave ta chini pamelo, keche kebe amen ingthan nangpo. Lake chingvai sar pensi lake kachesong lo mati di, lake rat det ta chini hurlo. Lasi laso akemang kapaplengji aphan ke la arpu ke neli puji pu abang ke, laso arpu ke pini ke APHLC atum det le arpu kali neli puji pu abang ke. Rat det kedo-an, anuttin ta kamatha ajakong kedo-an atum ke lake arpu lo. Laso kachesong along ke nelitum anta APHLC kali non kalang non tame dak ke chetodun nangpo. Neli puji ke pini penap BJP along kedo atum, Congress along kedo atum punon, ha Aam Aadmi Party punon, KSA le punon, KSYC le punon, jutang asong le punon, lammet asong le punon, nangli than abang pule punon, ajat arpu le klem seta, ajat asong along le nangli klem seta, pini arni ke keche kebe amen ingthan nangji pu ke ilitum kadokave ta lake ningje hur nang. Seta ongdung atum abang ke, komane BJP along kedo, Congress along kedo atum mathaji abang ke lake APHLC atum akemang, latum si klempo. Lake laso kamatha abang ke kengke chetlang pusi neli puji. Laso lake Hemprek ke lake hala komane asong isi atumsi hangchot nangji pu kamatha ateng mandetpo lake. Hemprek a-card ke kadokave lo. Pini keche kebe atum aphan amen ingthan nangji puta komat a-Karbi, komat a-tribal aso si ingthan nangne pu kaningje ser abang dolo. Laso kemang chokche pu komatsi kaningje ser abang dolo. Jok ta mesen pusi pulo. Ante jok ta mesen pulo tangte jok kachesong nangpo. Lasi APHLC akemang kapachunji aphansi klemlo lapen Sar J I Kathar kehai si itum aphan keche kebe amen ingthanji aphan ke aron ason Sixth Schedule ta do pusi itum aphan than mumlo. Lapen laso akemang, keche kebe amen kangthan le kapaplenglo pulo tangte Kathar sar akemang ta keplenglo ke ante. Dak ke ning oithai avelo ke dijok ta. Lalo lasi radet sitame laga manghu hepin pensi itum cherap cheto nangpo. Tangte labangso nangtum longvak kedam bom ahut, Central Committee atum tame pherangke me da paponlo. Oi. Labangso longvak kedam ke lake ne pu dam jongjong ason pusi alangtum pen kaningje lapen ke ako Diphu LA pen ta atum President Secretary atum pen ta labangso alam ningjelo de. La longvak kedam atum ke anti APHLC pusi alangtum pen pu, laso aputhak nangli pen pilo lamvoi kipi ke. Oh, song isivet lamvoi chipi abang lake ahokpet ke sining song theng thok ateng mandetpo he. Lasi pini pherangke achatai along abang ke lamvoi abang ke pipelo. Seta lalo, laso akemang along abang ke chedon sar nangpo, laso akemang along ke itum klem rappet dam rappet nangpo. Lasi hala song arlo alam an pini lamvoi kechipi nangji do pulo tangte lake song arlo si itum chingki chethanpo he. Labang ke mo ta pulo neli athe pisi pulo. Laso akemang le kechunlo pulo tangte lake Kathar sar akemang si kechunlo. Radet akemang si kechunlo. Lasi itum ining chepe-oi nangji abang ke dak abang ke akenang ke avelo pusi neli mathai. Lasi penap dak Foundation Day along, ingdeng throk a-Foundation Day along ta song ke-e kesom arni katalon along ta penap ke rat ameipi lo, si rat ameipi along anta kadokave rat det laso asong aphan kachinghon, laso akemang aphan kachedondun atum an ke chetongpet nang. Hala ning kebi alam komane ningjedet abang abang ke itum pathe-o nangjilo, la abang ke itum pu patetlet nang. Karju ano lapen ke patet ano do pu ke di abang. Karbi atum sar palam the lasi ihinat ke karju ano lo, ihinat ke patet lo, lake chokche alam an ke. Lasi akechok alam an arjunon, chetong sa nang, lapen laso katalon arni along itum kadokave rat det armu chepe-ong nang. Lahelo neli hima chiningriji abang ke. Sorry, sir, lake jusi nanglitum arong arong pen vangbomlo tangte lachu kedamtang BJP atum chingthur-olo pu labangso a-rally sitame bilo, nanglitum ahin pen kachingthur angthek ponlong. Oi. La, ne rong rup ta chingthur-olo pusi ningje. Lasi jasemet abang ke chengsi abang ke non pu nangkokpo jo, lam nangle chitlo. Doctor pu kachipu Tuliram Ronghang kehai. Laso aman kachodengdun abang ke alangli abang ke therak lone, therakre lone, chan nelitum ke therak duklo. Therak dun duklo pu athe abang lalo, pini LP school ke rak thang, theklong hurlo. Konatne, konatne abang ke osomar atum aphan no thanji aphan than abang ave, teacher ave, theklong hurlo. Lapen neli kejongdam lor lor abang ke ha Hamren homosti arlo, Torte apam along ta master abang lo kethan damde kedamde ajir keding loksi ningkan throk soselo. Khu anpar ke hala school along osomar atum lo kacharli ahut desk bench kangni aphan pu, lapen osomar atum kepathu aphan ason amung pu supply aphan kuti 10 sose atangka panonglo. School ahum tin along kepiji aphan. Laso kuti 10 pidet aphi ta osomar atum ke tarpaulin chilim damsi lo charli bomlang. Kopi a-development onte lake? Lahai emek hini pen theklong lorsi ingnar akelok pu ningje nangji pu abang ke neli ke un-elo labang ke. Ingnar ke akelok pu ningje dun nangji pu un-elo lake. Lasi Tuliram Ronghang kehai ta kaprek kaprek amen pen abang doctor aman chodengdunji pu abang chok. Seta lo kacharli avarsai pamesenlo pu amen pensi doctor aman kachodengdun pu abang ke labang ke kroi thekthelo lapen therak duklo nelitum ke. Lasi pini arni na doctor Tuliram pu ke nelitum ke hang un-edetlo labang ke. Lalo. Lapen rong rup arlo chingthur ma chingthurthe ma, development do ma ave ma pu abang ke angthek ke Langkaijan pu ha Nagaon district kedai along pini arni hala dak arat atum lang kejun ke lang lirtir alangsi junbomlang. Halaso alang neli kipu par kali, nangli pen neli ke kachingluji aphan anta mathalang. Chinglu nangji ma chinglu nangne ma pu. Halaso alam ilitum lang kachinglu sangrem alangsi hala dak arat ke kejunlo. Tuliram Ronghang kehai pen Himanta Biswa Sarma atum jongsi laso alang junhai pulote neli ta development dolo pu ningje dun po. Jongsi so lirtir alang junhai pulo tangte. Lapen peace, ning kangsam dolo pu. Ning kangsam ke Karbi Anglong arlo ke avelang. Hili ke-or asong atum aphan Hemprek si kemang seta Latum aphan bersitsit berret pen lo lamdon pachetok bor-idetlo, Hemprek pen abersi chetok nangkoklo kedi. Kachetok thu nang abang kopilo, keche kebe atum aphan ta longri kep abang ke pimelo pusi chetok ke. Lahelo mante ning kangsam ke. Laso ning kangsam kave ajoine si pini non het jonglang hele ke-ot asong atum nangklang thusi police arit deng chingnang nanglo. Komatlo chingnang ke, komatne a-Karbi ahem ariso, komatne Karbi ahem asopo apok et atum si pini jail jangthu nanglo ke ante. Ning kangsam avedet pulo lake. Lasi, laso ning kangsam kave tik ke dak ke ason ason nangklang bompo. Lasi dak ning kangsam kedoji komantulo, Hemprek longlok le tik. Lapen keche kebe amen ingthan the tik abang ke dak ke ning kangsam avelo. Lasi rat aphan thang ma be pu, than kapilu thap rat abang ke lake chokchelo lake. Lasi, oh. Tangte sir kejutsi, nangphan nangkarju ke son helo. Te nanglitum dak penap abang ke labangso, ingdeng throk foundation day penap abang ke jaimek jutpo. Tangte labangso nangtum long walk to justice labangso, kachesong, nangtum ko-ansi nangtum paleji penap pen. Oi, penap abang ke nelitum dak, foundation day mate song ke-e kesom arni katalon alongsi nelitum kedopo. Daksi nelitum ke penap arni isi ke apor chipidunpo. Kadokave Karbi Anglong atok ano, lapen anpar Dima Hasao, lapen angtan pen sitame laso asong aphan kachinghon, laso kemang aphan kachinghon, kachedon sar atum an pen ke chingkipo chetongpo, nelitum daksi ning cheparongpo, lapen kachesong aluti alam tame chethanpo nelitum. Lapensi ingkoi ra phli arni pensi nelitum ahin pen puthot long walk abang ke damthupo. Non ta sangkok kalilo, la pini penap dak, laso katalon along kachetodunji aphansi dak ke kabohalo tema. Seta lata kachesonglo, pi apotlo pulo tangte, hem rit chi-o-et si kevang, akereng me chi-o-et si kevang. Tomon arve singjam me si dak kevang. Ehem ipi ipo aphan chi-o-et si dak kevang. Lasi lata isi kachesong angtheklo. Lasi nelitum, ingkoi ra phli arni pensi dak la song, ke-e kesom katalon jutdet aphi si nelitum puthot pu, barthupo nelitum ahin pen long walk aphan abang ke.